muy comilona, vos. ¿Tenías hambre, porota? Porota. Hoy un lindo día, finalmente prendimos la fogata. La verdad que esperamos un montón de tiempo y hoy era un día espectacular para poder hacerlo. Así que empezamos a quemar los cardos que quedaron de ese viento grande de la otra vez. Fuimos aprovechando el fuego, pasando un lindo rato a la tarde. También les quiero contar lo que pasó hoy con la yeguita. La yeguita finalmente aparecieron los dueños que la estaban buscando y así que se la llevaron y por suerte todo salió bien con eso, así que un alivio. Disfrutando del atardecer, del fueguito. Hoy nos preguntaban el motivo de las piedras alrededor y es más que nada para cortar un posible avance del fuego, así queda ahí bien delimitado y no se expande. Vamos a cerrar el vlog del día de hoy. Gracias por estar ahí. Nos vemos en el futuro.